Jotono no fugaham tei joto tipra hasteni khaganang tipra salukurokno khani hamjangma tei jotono sobani sibai tabuk sung thik thangnai yang khwai tei yang tulasikor bukhak tigi lamrenai tamni himala tini omahaino tini sini TISF ni through sung mansuk tongo kaisa jaga tulasikor teibo kaisa jaga thangnai tei mankhange jotino district ni collector jao jaga ni khwai ni time manghangke boni jotino time tonghake sung to appointment najagya to tin thangai nai appointment nanani hini tongo boi sini TISF je tiprasa kami amsaini je school education system kabangma jungjal tongo problem tongo aborong tuinai singkok sarni bagai tini thangnai ajagabo khwai district ni collector sing bintani appointment nanai so bo time man sung bini via bai sung kok salani hini tongo to jotino sung mo this week ro jotino boni jotino time to hoba sung salane jotino bo bini bupru mahai sung bo jorariman sung abon tini jornan bai bino thangnai abon pore sung wansugui tongo tulasikor ajago omohaino school tulasikor high secondary english medium school ajago thangnai hini tongo ajagani koroksa sungno call khayormani as a guardian nung nahani wansugo school kisa bis khlaikradi nong student ni through te nong ni student organization TISF ni through te hini nei shahormani bon bayin sung thangnani hini ang tabuk ready ingjak ta thangnai trip turke jotono haino haite bisya hambai।